Shiga hkam madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga. 2026 ning, July 29, lamu kap shata 5 ta 2025 ya shani lu la da ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maran Hpraw Mai kawn hti shana sa wa na re. KIA masat 11 dap ba, masat 12 dap dung, Shwegu ginra kata, July 28 ya jahpawt, hkying 4 manit 50 AM kaw nna, hkying 7 AM chyen laman hta, KIA pawng bawng hpyen hpung ni hte Sit Kaw Mashin dap ni gasat gala majan byin ai lam na chye lu ai. Sit Kaw Mashin dap, Hkalaya 56, Hkamaya 602 hte, Tanma 808 kata na, Hkamaya 378, 416 pawng bawng hpyen hpung ni gaw, Kai Ywa mare makau grup yin de htu shadut lung wa ai majaw, KBDF ginra makawp hpung ni hkap shingla gasat dat ai kawn, gasat poi byin wa ai re lam shawng lam shi sawk ni shana wa ai kawn chye lu ai. Jahpawt hkying 9 manit 30 AM kaw nna, hkying 10 manit 40 AM ten laman hta, Sit Kaw Mashin dap ni kaw nna woi htoi langai hte, Kai Ywa Tawlan mare makau grup yin de, bawm 60 lang wa jahkrat gasat ai hte, shani hkying 11 AM ten hta mung, Mabing mare kaw pawng 300 ngu maram lu ai bawm langai wa jahkrat ya ai majaw, dum nta hten za lam hte mung shawa hkra hkala ai lam nga ai hpe sagawn chye lu ai. Masat 12 dap dung Shwegu ginra de KIA pawng bawng hpung ni hte Sit Kaw Mashin dap hpyen hpung ni shani shagu ngu na laknak kaji kaba darung nbungli ni hte gap gasat ai lam dingyang rai nga ai lam shi sawk nmau shi shiga jaw da ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya, Sinpraw Dingdung ginra, Lawhkawng ginwang, Shangngaw Bum ginwang taw, Zangnau Ninghtawng, Zangnau mare kaw, Lawhkawng ginwang hkamja dap kaw nna, woi awn let, July 29 ya shani, up hkang mare salang ni hte, mare komiti salang ni shang lawm nna, mung mare masha ni a jum nta shagu hkan, hkali ana n byin na matu, jighkrawng tsi hkan bang ya ai re lam chye lu ai. Mare kata hte nta wang hkan, jighkrawng mayat mai ai shara ni hpe, jighkrawng n mayat hkra, gara hku, hkang zing sa wa ra na ngu ai hpe, ningmu jahpaw hkaw tsun ai lam ni galaw nna, ing chyaw ai hka laing, hka hkawng hte hka htung dingsa hkan, jighkrawng tsi tsi ni hkan bang ya ai re nga nna, Shangngaw Bum ginwang taw, amu madu salang kaba, Jum Wu Hkawng Zung tsun ai hpe, Sinpraw Dingdung, shi sawk Zau Lat shiga jaw da ai re. Magwi ginra, Ganggaw kata, Sit Kaw Mashin hte Palik hpung ni pawng nna, asak ram ai ramma marai matsat hpe July 27 ya shani rim woi mat ai lam chye lu ai. Kayin ni Di Maw Su makau, Daw Ngan Hka mare hta Sit Kaw Mashin kawn hpyen n-gun kaba hte htu shadut shanang wa ai majaw, Kayin ni pawng bawng hpyen hpung ni hte gasat poi laja nga ai lam chye lu ai. Tanintari Pulaw Muklum Bai Pyin mare kaja hpyen shamu shamawt hkawm nga ai Sit Kaw Mashin hpung ni kawn ginra mung shawa langai hpe mara kata sat kau da ai lam mung shawa ni tsun dan ai kawn chye lu ai. Sit Kaw Mashin kawn Yahkai mung, Tantoi Muklum kaja bawm lahkawng lang wa jahkrat gasat ai majaw, mung sha dum nta nkau hten za mat ai lam chye lu ai. Sam Mung Dingdung Mabing Muklum kaja Sit Kaw Mashin kawn nbungli bawm lahkawng lang wa jahkrat gasat ai majaw, mung shawa hkra hkala ai hte dum nta nkau hten za mat ai lam nga ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng, ngwi pyaw hkam ja nga mu ga.